Welcome, Pachayo. මම මේ රැඳී සිටින්නේ හොලිවුඩ් නගරේ. ඔබට පේනවාදී මේ රතු බලසක් පුරාවට තමයි ශ්‍රී ලාංකිකයින්ට ඒ සුන්දරත්වය විඳගැනීමේ හැකියාව ලබා දීපෙන්නේ. ඔබ හිතන්නේ නැති මම ඇයි මේ රතු බලසක රැඳී සිටින්නේ කියලා. ටොම් පචියෝ ඒ සුන්දර මංගල දැක්මේ ආරම්භය තමයි මේ සනිටුහන් කරන්න හදන්නේ. මේ සුවිශේෂී අවස්ථාවක් ශ්‍රී ලාංකිකයින් විදියට ලොස් ඇන්ජලිස් වල සිටින අප හැමදෙනාටම මේ සුවිශේෂී අවස්ථාව අපි ලබා දී තිබෙනවා ශ්‍රී ලාංකිකයෙක් විදියට මේ විඳ දරා ගන්නට. විශේෂයෙන් මතක් කරන්න ඕනේ මේ ටොම් පචියෝ මෙම චිත්‍රපටයේ නිෂ්පාදක සහ අධ්‍යක්ෂක විධායක අධ්‍යක්ෂක වශයෙන් කටයුතු කරන්නේ කීත් රංග. ඒ වගේම චන්න ඔබේසේකරයන් මේ සඳහා සහාය අධ්‍යක්ෂක වශයෙන් කටයුතු කරන්නේ ඇන්ඩි සමර්සේන. මෙහි විශේෂත්වය තමයි ශ්‍රී ලංකාවේ සිටින ලොස් ඇන්ජලිස් වල සිටින විශාල ප්‍රමාණයක් මෙම චිත්‍රපටයේ රඟ දැක්වෙනවා. මේ සඳහා දැක බලා ගන්නට විශාල පිරිසක් මේ වෙනින් පැමිණීම පවතිනවා. මම හැම වෙලෙම කියන්නේ මේ රෙඩ් කාපට් කියන එක මේ රතු බලස කියන එක විඳ දරා ගන්නට හැකියාව ලැබෙන්නේ ඉතාමත්ම විශේෂ අවස්ථාවක් විය යුතුයි. මොකද ශ්‍රී ලංකාවෙන් පිටින් අපි හැම දෙනාටම මේ අවස්ථාව ලබාගෙන මේ හැකියාව හැබෙන්නේ නැහැ. මොකද විශේෂයෙන් මේ අපි මේ රැඳී සිටින්නේ හොලිවුඩ් බොලවාඩ් කියන හොලිවුඩ් නගරයේ හොලිවුඩ් බොලවාඩ් කියන ප්‍රදේශයේ තමයි මේ රැඳී සිටින්නේ. ඒ අවස්ථාව ඔබ හැම දෙනාම රැකබලාගෙන මේ අවස්ථාව ලබා සිටිනවා. ඉතින් මේ වගේ තොරතුරු තවත් සුළු මොහොතකින් අපි හැම දෙනාගේ මේ සුවිශේෂ දේවල් දැක බලා ගන්නට කටයුතු කරන්නට හැකියාව ලැබෙනවා. ඉතින් ඒ ගැන කතා කරමින් මම සමු කරනවා හමුවීම තවත් සුළු මොහොතකින් ටොම් පචියෝ ඒ ආරම්භයේ සනිටුහන් සමග. I have one of the movie producers for Tom Pachayo today here. Introduce yourself. I'm Chan Obesekara. And tell me, how did you get into producing this movie? Keith and I have been friends for a long time, probably over almost 30 years. And he invited me to join him to do this project. And this is my first project. And that's how I got into it. So what do you expect today? Well, it's a big crowd. I'm hoping everything will turn out well. Thank you very much for talking to us. මේ වයසත් හරිනම් කොල්ලයි කෙල්ලයි කැමති නම් තව මොනවද සර්? ගිහිල්ලා මගේ පිස්තෝලෙ ගෙන. ඕකේ සියලුම පචයන් වරද්දන නියම පචයෝ. මට නම් හිතෙනවා ලංකාවේ අපි හැමතිස්සෙම ප්‍රීමියර්ස් වලට යනවා, එතනින් ගියාම අවෝඩ්ස් විනින් නයිට්ස් වලට යනවා. ඒ ඔක්කොටම වඩා මට මේක නම් අති උත්කර්ෂවත් විදිහට කීත්‍රංග ඕගනයිස් කරලා තියෙනවා ඇන්ඩි සමරසේනත් එක්ක. මට ඇස් දෙකට කඳුළු ආවා මේ තැන දැක්කට පස්සේ. අපිට ජීවිතේට මේ වගේ ප්‍රීමියර් එකක් තියන්න හම්බ වෙන්නේ නෑ නේද කියලා. නමුත් පළවෙනි අවස්ථාව මං හොලිවුඩ් වල ප්‍රීමියර් එකකට ආවේ මේ ටොම් පචෝ කියන චිත්‍රපටියට. නමුත් කලින් කරපු සීනලොක් සොයායකට මට එන්න බැරි වුණා. මම මේක ගැන විශේෂයෙන් ස්තුතිවන්ත වෙන්නේ අපේ කීත් රංගට. And we are indeed proud to have these two legends all the way from Sri Lanka. It is our privilege to have you here in Los Angeles. Would you like to share some thoughts? All the credit goes to Keith Ranga and Andy Samarasena and Chan Obesekara. Mata me avasthawa laba dunne kawuruth nemei avurudu 14 ka kollek malangata aawa naluwek wenna Keith Ranga ada ගුරු ගෞරවයේ තියමින් අපිව මෙහෙම ගෙන්නලා මේ කරන උපහාරයට කීත්‍රත් කීත්‍රංගටත් කීත්‍රංගගේ ෆැමිලි ඇන්ඩි සමරසේන මේ ෆිල්ම් එක බලන් ආපු ඔක්කොම එල්ලේවල සිනමා ලෝලෙයින්ට මගේ හෘදයාංගම ස්තුතිය මම පුද කරනවා.
මතක දැසක් නිසා මතක නැති වී ගියා දුටු සැනින් මුළු හදෙන් නැඳුනා වගේ තත්තයි ලදේ We have our main actor, Keith Ranga, the star of the movie. So, what are your thoughts right now? I'm sure you're super happy. You're over the moon. I can't believe this. Oh my God, I can't believe this. The crowd, unbelievable. I even didn't think there's going to be a big crowd. But Los Angeles, thank you for having faith on me. Thank you for Roy and Sumana, my legends, and all the cast from here and Sri Lanka. I love you guys all. I think it's going to be a hit. Everybody's talking about it. I'm blessed, but you know what? Movie business is not easy. But hey, you know what? We are very happy, Andy, myself, and Channa, to see everybody's happy and laughing, you know? Thank you, Sachi, thank you. You're welcome. We all enjoyed the show. Thank you. So now I have the privilege of talking to Mr. Andy Amarasinghe. Needs no introduction in our community. The co-producer of Tom Pachayo. I'm sure you're delighted today because this is your second movie, I believe, that's coming out. Yes, and we had a fantastic turnout. And honestly, I think we almost ran out of seats there. And I'm really thrilled with the way this movie turned out. Obviously, Roy and Sumana are here. And we hope to keep going, and this is our second production. And we'll see that we are kind of in this planning stage for the third one now. Oh, that's interesting to know, because I know this is not quite your career, but are you now planning on venturing into a different career? Not really. I will always be a photographer. Well, I'm a banker by trade, but you never know. Never say never. Exactly. So we are indeed proud to have you, and great job, Andy. Great job. Thank you, sir. I have the pleasure of speaking to Indika Seruk here. He was one of the superstars in the movie. Of course, we were a bit petrified by your role here. So I'm sure you're super excited after the movie, you know, acting in this one. I'm sure it's not your first movie. You've done a lot of acting before. So how would you like to describe your experience right now? Yes, it is. This is a different character, but it was really helpful because our veteran director, Roy De Silva, he helped me with a lot of tips and guides. We are indeed proud to have you here today with us, Dr. Walter Jayasinghe. Would you like to share some ideas about the movie? I think it's an international level movie, absolutely. So it's really good. I think it's worth around the world tour. Very good. Well, movie. That's really great to find out. Thank you, Doctor. ඇත්තම කියනවා නම් සර් මගේ දෙමව්පියෝ ගැන මං අහලා නැහැ. දුක හංගාගෙන සිනාසිසි සිටින අප සැමටම සිදුවිය හැකි සිද්ධිමාලාවක්. ජීවා මගේ සිටුේෂන් එක පොඩ්ඩක් තේරුම් ගනින් මචං. මොහොතේ ඉන්නවයි කියලා හිතාගෙන ඉන්න ගෑනු ළමයා ඉන්නේ මෙතන මචං. මේ මල් තුහින වැටෙන හිතලේ මට ලංව හොරෙන් වගේ කියන්නකෝ. We have Mr. Malraj De Silva with us right now at the Egyptian Theatre. What are your thoughts about the movie, sir? Today actually is a great day because these are two legends, Sumana Amarasinghe and Roy De Silva. And also in the LA community, Keith Ranga is a very well-known man. He does a lot of community services, as well as this is actually highlights the Sri Lankan culture and Sri Lankan films. What are your thoughts about the movie? Well, I'm delighted to be here. It's the best way what we can promote US and California product to Sri Lanka. When you this type of movies, locations, Sri Lankans haven't seen it. So I think it has a great potential in Sri Lanka. I remember long, but this is about 20, 30 years ago, or even longer, they filmed a movie in India with all these Buddhist sites. People are in miles away, line, to get into the movie. So I think this has a very good potential in Sri Lanka, and we should be doing more of this to show Sri Lankan of USA interesting places. Well, I think we have the talent here. I mean, there was one artist who came from Sri Lanka. I heard him saying one, if these guys are in Sri Lanka, Sri Lankan artists will not have a place. So
we have the talented, most talented crew in LA, so let's show the colors. I have a special guest. I remember him from the last time in 2014. He came and supported Sri Lankan cinema. Absolutely. And he's here back again at Egyptian Theater in Hollywood. So what brought you here? Tell me. Oh, man. Another opportunity to see King. All of the films that have been put out since 2014. This is the second one. I think it's second release in Hollywood. So we're extremely excited. My wife and I are excited. One, Keith is a personal friend. I think he does a remarkable job on camera. We're just excited to be here. I want you to say the name Tom Pachayo on that camera right there. Tom Pachayo. One more time. Tom Pachayo. Thank you very much. All right. Thank you. Then S2 piyagina anik pattaharin. My darling, loving, sweetheart, rosy lips, long nose. So now I have the beautiful actress of today's movie, Tom Pachayo, Sachi Warnasooriya, with us. Sachi, I believe this is your maiden movie. Yeah. So, how was it like for you acting in this movie? What was the experience like? It was really great, and I think I'm so lucky to act in this movie because, you know, Jagat Chamilaya and famous actors and actresses, and I feel so honored. And I really want to say thanks to Keetaya, Mr. Roy Silva, and Mr. Sumana, Amarasinghe for getting me into this movie, and it was a great honor to work with them, and I'm so proud and so happy. Okay. Thank you. So are we going to see you in future movies? We'll see. Yeah, you did a great job. So thank you. Thank you. It was wonderful. I now have the pleasure of talking to our Consul General, Ms. Swarna Gunaratne, Consul General for Sri Lanka in Los Angeles. You got to witness this movie. So would you like to share some of your ideas with us? Actually, I am so thrilled to see the actors of the local actors' talent. Actually, I was quite highly taken with their acting. And I am so thrilled to see even the venue. It is Hollywood, and you feel that the Hollywood feeling, and I'm really happy for the whole crew and for the producer, especially Andy Samarasena and Keith Ranga. And Keith Ranga's acting was so special, and so was the other ones, and I wish them good luck. Thank you. We have gorgeous Maureena Dasanayake with us right now. And of course, she's a movie actress, a beauty queen. And today you came to actually watch this movie. And a lot of your friends are acting in it. So would you like to share some ideas as to what you would like to convey to everybody about this movie? Of course, Ajay. I was actually watching it, and all the time I was laughing so hard. I think Royaya did a really good job. Everybody's working, and we all are having a very stressful life in living in America. So I think he really was thinking about us, and it is really nice to watch a movie like this. Keetaya, and especially I have to say Sachini Angi, did a really good job with dancing, and of course she is a dancing queen in Los Angeles. I think everybody did a very good job in Los Angeles, and I really enjoyed the movie. Parliament amitiniya karanawa mage chanda lakuna mokada dali gemba frog ehata panapana mehata panapana siso ekawage patti nahi tehinda sisi kada veida manda mamma mone back lasi gamanin mamat kala inda pati dome dukinda man samya vishwasane kaga ubuma kiwada nasanna kohata yo then ape thawat tharakawak pushpa silva mahatmiya apith ekka ekathu wala innema පළවෙනි සැරේට අපි දැක්කේ මෙහෙම චරිතයක් රඟපානවා. ඉතින් මොනවද අපිත් එක්ක ප්‍රකාශ කරන්න කැමති අදහස්? මම නම් ඉතීමත් තියා හිටියේ නෑ මේ මූවි එක ඇක් කරන්න. මේ කීර්තිගේ බලපෑමෙන් තමයි මං ලැජ්ජාවේ හිටියේ. කොහොම හරි මට කරන්න උනා ඒගොල්ලන්ගේ බලපෑමේ අනුව. ඉතින් ඒක නිසා බෑ කියන්න බෑ. ඒක නිසා තමයි කරේ මම ෆස්ට් ටයිම් කරේ. මන් දන්නේ කොහොම හොඳට කරාද නැද්ද කියලා නෑ මං හිතනවා අපි හැමෝම කියනවා ඒක ඉතාමත් හොඳ රංගනයක් කියලා බොහොම ස්තුතියි ඇමරිකාවේ මහ දුර්භික්ෂයක් ඇති වෙනවා අනේදාට මම කොස්සටේ ගානේ පැල කරගෙන යනවා කොස්සටේ ඕන තැනක ගිහිල්ලා හිටව ගනි මෙතන
නීතවන්න මේ අවස්ථාවේදී අපිත් එක්ක එකතු වෙනවා අපේ සහාය නිෂ්පාදකතුමාගේ ඉතාමත් ලස්සන සුන්දර බිරිඳ ශාම සමරසේන ඉතින් ඔබට මේ වෙලාවේ පුදුම සතුටක් දැනෙනවා ඇති මොනවද අපිත් එක්ක බෙදා හදා ගන්න තියෙන හැඟීම් මේ අවස්ථාව මට හරිම සතුටුයි මගේ ඔක්කොම මම දන්න කට්ටිය එක්ක හරි සතුටින් මේ මූවි එක බලන්න ලැබුණට ඔක්කොමලා හරි සතුටින් එන්ජොයි කරා කියලා ඇත්තටම මම හරිම ආඩම්බර වෙනවා අනින්දටයි කීටයි චන්නබේසේකර විශේෂයෙන් රෝයි සුමන ඔක්කොටම මගේ හෘදයාංගම ස්තුතිය පුද කරනවා අපි ඔක්කොම රටම සතුටින් මේ මූවි එක බලන්න ලැබුණාට කෝකියෝ වැඩි වූ නිසා සැරට වස වැහෙන කේක් එක මාත් එක්ක ඉන්නවා මේ ටොම් පචයෝ කියන චිත්‍රපටයේ කැමරාකරු ප්‍රධාන කැමරාකරු ඩොනල් කරුණාරත් මහත්මයා ලංකාවේ අංක එකේ කැමරාකරු කිව්වොත් අපි ඒක වැරදි වෙන්නේ නැහැ ඒක ඉතාමත් නිවැරදි ප්‍රකාශයක් පොඩ්ඩක් කියන්න මේ ටොම් පචයෝ චිත්‍රපටය කරන කාලේ වෙච්ච සිදුවීම් කොහොමද මේ ටොම් පචයෝ චිත්‍රපටයට දායක වුණේ කියලා අතම හරිම මෙහි ත්‍රාසජනක ඒ වගේම සන්තෝෂ අත්දැකීමක් මට හොලිවුඩ් චිත්‍රපටි එක්කම මේක ඉස්සෙල්ලා මට සතුති කරන්න ඕන කීත්‍රංග නිෂ්පාදක මහත්තයයි තවත් නිෂ්පාදක මහත්තයෙක් ඉන්නවා සැන්ඩි සඳර්සේන තවත් කෙනෙක් ඉන්නවා හිතන්නේ එයයි ඊට පස්සේ රෝයි ඇන් සුමනා ඉස්සෙල්ලා මට කතා කරා කෝල් කරා මං ගෙදර ෆිල්ම් එක වැඩේ දවසර කතා කරලා කිව්වා මෙහෙම එකක් තියෙනවා කනඩ කැලසිද කියලා. එතකොට තිබුණේ දවස් දෙකයි. අර ෆිල්ම් එක ඉවරලා මං ගෙදර ඇවිල්ලා මට ටිකක් රෙස්ට් කරන්න ඕනේ කියලා කල්පනා කරගෙන මං කිව්වා කොහෙද කරන්නේ? කවුද කරන්නේ කියලා. ඉතින් තාම ප්‍රීතිජනක අවස්ථාවක් වුණා. මොකද ඉන්න කට්ටිය මං අඳුරනවා. හොඳ කණ්ඩායමක්. ඉතින් මං කිව්වා රයිට් මම කැමතියි. ඊට පස්සේ අත් වශයෙන්ම මෙහෙට ආවන් පස්සේ මගේ ඔක්කොම හිතවත්තු ඔයා හම්බුණා ඊට පස්සේ මෙහෙ ඉන්න අනිත් ඔක්කොම කට්ටියත් එක්ක හරිම විනෝදාත්මක චිත්‍රපටයක් කරන්න අවස්ථාවේ නිෂ්පාදකවරු ලබලා දුන්නා හොඳ උපරිම හොඳ උපකරණ අරන් දුන්නා අපිට බොහොම සන්තෝෂෙන් අපි වැඩ කරා ඉතින් ඒක තමයි මට කියන්න තියෙන එක හොඳ අත්දැකීමක් වුණා මම හිතන්නේ හොඳ චිත්‍රපටයකුත් වෙයි කියලා මම විශ්වාස කරනවා රෝයි අයගේ අධ්‍යක්ෂණයෙන් සහ කීත්‍රංග අන්තික රංගන ශිල්පීන් සහ මේ හුඟක් හිටිය නළු නිවියන් රංගන ශිල්පීන් ඉතාම ඔක්කොම සහෝදරයෝ වගේ එකට වැඩ කරපු චිත්‍රපටයක් ඒ නිසා මම බොහොම සතුටු වුණා ඒකම මම සතුටු වුණා මේ අද මේ හොලිවුඩ් පුරේ තියෙන පළවෙනි ප්‍රීමියර් එක සහභාගි වෙන්න ලැබීම ගැනත් මම ඉතාම සතුටු වෙනවා and තාමත් මේ ස්තුතිවන්ත වෙනවා මේ ක්‍රූ එකේ වැඩ කරපු හැම දෙනාටම මගේ කැමරා ඇසිස්ටන්ට්ස්ලා මාත් එක්ක වැඩ කරපු අනිත් සහෝදර ශිල්පීන් අපිට අතහිත දුන්න හැමෝටම අපිට උපකාර කරන ඔයිකුත් විදිහෙන් ලොකේෂන්ස් හොයලා දුන්න පසුතල හොයලා දුන්න ඒ සියලු දෙනාටම මම ස්තුතිවන්ත වෙනවා මේ අවස්ථාවේ රූස් ලීටලි දුන්නේ ගැස් පිටින් මමයි හලෝ හැරි පොටර්ට මැජික් ඉගෙනුවේ මමයි හලෝ රැකියුල අකුලා ගත්තේ මට බය වෙලා අහෝ ජෝන් සීනා වැඳ වැඳ නැවුනේ වැන් ඩෑම් වැටි වැටි දෙව්වේ මගේ හැටි තන්න නිසා අද මාත් එක්ක ඉන්නවා ටොම් පචයෝ චිත්‍රපටේ බලන්න ඇවිල්ලා පාලිත කස්තුරි ආරච්චි මහත්මයා මේ ලොස් ඇන්ජලිස් නගරයේ ශ්‍රී ලාංකික වැඩවලදී ඉතාම කැපිපෙන චරිතයක් පාලිත කස්තුරි ආරච්චි මහත්මයා රන්වන් රැය විවිධ ප්‍රසංගය නිෂ්පාදනය කරන මේ මහත්මයා මේ ටොම් පචයෝ චිත්‍රපටයට දායක වෙනවා ඉතාමත් විශේෂ ආකාරකින් අපිට කියන්න කොහොමද ඔබ දායක වෙන්නේ ඇත්තටම මම පළවෙනි වතාවට මේ මම මේ චිත්‍රපටයේ නර්තන පුහුණුවීම් කෙරුවා
ඒක හොඳ අත්දැකීමක් වුණා මට. මොකද මම රන්නරයක් වගේ ප්‍රසංගයක් අපි කරනවට වැඩිය වෙනස් මේ චිත්‍රපටියක. ඒ කියන්නේ එකම රූප රාමයේ විවිධ විවිධ නර්තන ශෛලීන් වලින් ගන්නවා අරගෙන පස්සේ මේ මට එක අලුත් අත්දැකීමක් වුණා. ඉතින් මම ඇත්තටම මේකට කීට් වගේම රෝහිත් සිල්වා මහත්මයාටත් මම ස්තුතිවන්ත වෙනවා මේ මට අවස්ථාව ලබා දීම. ඉතින් කීට් මගේ හොඳ මිත්‍රේ. ඉතින් මම කීට් කිව්වහම මචං මේක මට කොරගෙට් කරලා දෙන්න කියලා. මම ඕකේ මම කරලා දෙන්නම් කියලා. ඉතින් මම හිතනවා මම හොඳ දෙයක් කෙරුවා කියලා. මට විශේෂ අත්දැකීමක් ඒක. මේ ටොම්පචෝ කියන්නේ ඉතාමත් විනෝදාත්මක චිත්‍රපටයක්. මේ චිත්‍රපටයේ වැඩ කරද්දී මොනවාද ඔබ ලැබපු විශේෂ දේවල් මොනවාද උනේ? ඇත්තටම සමහර ඇත්තටම අපි සමහර තැන්වල මේක ඇමරිකාවනේ මේ ලොස් ඇන්ජලස් සමහර තැන්වල අපිට රූපගත කරන්න දෙන්නේ නැහැ. ඉතින් අපි ඒව මේ සින්දු රූපගත කරනකොට ඇවිල්ලා පොලිසියෙන් ඇවිල්ලා මිතර ගන්න බෑ කියන අපි මේ අනේ මේ අපි මේ අපේ මේ නිකම් මේ පින්තූර වගේයක් ගන්නවා කියලා අපි ඉතින් ඒ වගේ දේවල් කෙරුවා. තාම ඒක බොහොම භයානක වැඩක්. අපි ඉතින් එහෙම ගන්න බැරි තැන්වලත් ගත්ත සින්දු කැලේ. ඇමරිකාවේ ශ්‍රී ලාංකික නම මං හිතන්නේ කියලා තියෙනවා කියලා. ඔව් මම හිතනවා. මොකද මං හිතනවා මෙහි චිත්‍රපටි වලත් ඒ සමහර තැන්වල අපි මට මතක අපි ගියා බෙවරිහිස් කියන පැත්තේ. බෙවරිහිස් කියන මේ බෝඩ් එක තියෙන තැන එතන රූපරාම මුකුත් කරන්න දෙන්නේ නැහැ විශේෂ චිත්‍රපටි. ඉතින් අපි කොහොම හරි භාගයක් කරනකොට තමයි අපි අහු වුණේ. ඊට පස්සේ අපි ඉතුරු කැලේ කරන්න වෙන්න තමයි කියන්නේ. ඒ කියන්නේ හොලිවුඩ් නගරයේ වාර්තාවක් කියලා තමයි මේ ටොම් පචෝ කියන චිත්‍රපටය නිෂ්පාදනය වෙලා තියෙන්නේ. ඔව් මම හිතනවා මේක හොඳ නිර්මාණයක්. මිනිස්සු ගොඩක් මම ගොඩක් ස්තුතිවන්ත වෙනවා කීට මේ වගේ දෙයක් කිරීම ගැන. ඇත්තටම මේක සිංහල චිත්‍රපට ශේෂයේ ලොකු දෙයක් කියලා මේක මට හිතෙනවා. කලා කාරයන් අතරින් ඉහළම තැනක ඉන්න පුද්ගලෙක් බත්රජි මහින්ද ජයතිලක. අයිබෝන් අපිට කියන්නද ටොම් පචෝ චිත්‍රපටය බලන්න ඇවිල්ලා ඉන්නේ? මොකක්ද ඔබ අපේක්ෂා කරන්නේ අද මේ චිත්‍රපටේ? මොකද මේකේ රංගපාන අය අධ්‍යක්ෂක නිෂ්පාදක ඔක්කොම මගේ ඉතා හිතවත් සමීප මිත්‍රයෝ. ඉතින් ඒකට අත්උදවක් දෙන්න අපි සහය දෙන්න ඕනේ. ඉතින් අපේ කීත් රංග මහත්මයා ඉන්නවා. ඒ වගේම තව බොහෝ දෙනා ඉන්නවා. ඉතින් ඒකේ මේ විශේෂයෙන් බලන්න ඕනේ මොකද්ද මේ ඩොනල් මහත්තයා ඉන්නවා. ඩොනල් කරුණාත් මහත්තයා කැමරා ශිල්පිය. ඉතින් ඉතා අතිදක්ෂ කැමරා ශිල්පියෙක් නේ. ඉතින් ඇවිල්ලා බලන්න ඕනේ මේ හොලිවුඩ් වල මේ වගේ තැනක ඉජිප්ෂන් තියටරේ වගේ තැනක පෙන්නනකොට ඇවිල්ලා විශේෂයෙන් විශේෂ මංගල දක්මක් නේ. ඔව් ඉතින් එන්න ඕනේ කොහේද දුර ඉඳලා හරි. ඔව් කෝකියෝ වැඩි වූ නිසා සැරට වස වැහෙන කේක් එක. මාත් සමග ඉන්නවා මේ වෙලාවේ හැරිස් ගුණතිලක මහත්මයා. ටොම් පචේ චිත්‍රපටයට ඔහු දායක වෙලා ඉන්නවා. අපි අහමු කොහොමද ඔහු දායක වුණේ. ඇත්තේ මම මේකට දායක වුණේ කොමඩි චරිතයක් හැටියට, පොඩි විහිළු චරිතයක් මමත් සමග තනගත එක. ඇත්තම කියනවනම් මම හිතුවට වඩා හුඟක් හොඳට තියෙනවා කියලා මට දැනුණා. අපි බලාගමු මේ චිත්‍රපටය අද බලනවනේ. ඉතින් එයා කොහොමද කරලා තියෙන්නේ වැඩේ නෑ. ඉතින් ඇත්තම කියනවා ඕගොල්ලෝ තමයි දන්නේ එකේ හොඳ නරක. අපි ඉතින් අපිට දෙන කැරක්ටර් එක රඟපාන එච්චර අපි කරන්නේ. ඇත්තම කියනවා මම බොහොම ස්තුතිවන්ත වෙනවා කීත්‍රංග මහත්තයාට, රොයි සිල්වා මහත්තයාට, සුමන අමරසිංහ මහත්මියට. මම බොහොම ස්තුතිවන්ත වෙනවා මොකද මේ අවස්ථාව මට ලබා දීම ගැන. ඒ වගේ මම චිත්‍රපට දෙකක රඟපෑවා රොජි සිල්වා මහත්මයාගේ. අපි මෙහි කැලිෆෝනියාවේ ලොස් ඇන්ජලිස් ඉඳලා ඒ වගේ දෙයක් කරන්න ලැබීම ගැනත් බොහොම සතුටු වෙනවා. අපි බොහොම සුබ ප්‍රාර්ථනා කරනවා අද තමත් හොඳ දක්ෂ රංගනයක් බලාගන්නට හම් වෙයි කියලා මේ ඉජිප්ෂන් තියටරේ. බොහොම ස්තුතියි. I have Martin Manning with me right here. Came to Egyptian Theater today to watch. What movie is this? This is the best movie going on. This is a Tom Pitcher. There you go. So Keith probably contacted you and Keith is in this movie. So what do you think of that? Oh, outstanding.
You know, Keith is outstanding, not only as a person that's in the industry, but also as a just a person in general. Have you ever watched a Sri Lankan movie before? I sure have. You have? Yes. What do you think of the genre? What do you think of the colors? What do you think of generally? Generally outstanding. You know, anything that has to do with culture, I'm excited to see. So what do you expect today? A great show. Okay. A great show. That's what I expect today. Nothing less. Thank you very much. Thank you. I have Mr. Jayam Ratnam with us. So you're a star now. We've seen many talents from you. So what would you like to tell about this movie? Well, Sachi, I'm not really a star. I did act in the movie. It's a very small part. But it was very nice to be in the company of such great actors and directed by Roy De Silva. But maybe it will be the start of big things for later. But what's great about this movie is really it's when I saw the whole movie, it was much better than I expected. And it's world quality, and this is going to make a lot of money in Sri Lanka, I'm sure. And I hope that Roy will think of having a sequel, so they will have Tom Pachayo 2 and maybe Tom Pachayo 3. Oh, that's a long way to go. Yes, yes, yes. But there's hope, there's hope. So thank you, Mr. Ratnam. You're very welcome, Sachi. I have Aruni Ganevatta, the founder of Sri Lanka Youth Organization here. She's always, always supporting the Sri Lankan community. So you got the opportunity to view this movie. Will you share some thoughts with us? I think it's such a great movie to know the fact that it's our friends, most of all, that are acting in the movie, and it's nice to see that their roles as different characters. It's such a great movie, and I actually went to one of the actors and said, wow, I can't believe you did such an amazing job. So it's very up to standard, and of course I have to say, Andy, you did an amazing job. So everyone did such a great job. Okay. Thank you, Aruni. Thank you. Hi, Rosie. Hi, Zee. Welcome to the Egyptian Theatre. I know you got to watch the movie. Would you like to tell us something about it? Oh my God, it was so much fun. It's exciting. I love the whole cast. It was, for me being a Latina, being out in a Sri Lankan movie, is such a great honor. Okay. Thank you. So were you here specially for somebody? Oh, Keith, of course. Keith and the rest of the gang too. It is a pleasure. It was such an honor, and thank you. Okay, well, thanks for being with us this evening. Thank you. So we have lovely Achala Veerasinghe here with us. Yes, Ajay, actually, I'm very excited about it. Honestly, I really wanted to come and be part of the event, like just to support them. And this is a Sri Lankan culture. Sinhala movie cinema is part of our culture. And promoting our culture in the United States is what we do and what we're supposed to do. And of course, productions like this will give the opportunity for our younger generation to get involved, and that's how we are promoting. Like, it's I really think that it's a great opportunity for our local artists and to promote our culture here. It's great, and I'm so happy to be here. It's a lovely production. Thanks for coming this evening, and it's wonderful. Thank you. We have Cindy here. Cindy, so you got to be a part of this movie. Would you like to share some of your ideas with us? Yes, I mean, it was amazing. A little bit of comedy, a little bit of action and musical, so it was very interesting. I really loved it. How was the language barrier for you? It was a little hard to understand, but it did have the subtitles and everything, and it was amazing. But is this your first time working with the Sri Lankan crew? It is. It is my first time, but it was so much fun. Okay, well, we are glad to have you. Thank you. Thank you. Hi, we have Mr. Gino here. Yes. So I'm sure you love the experience of having been able to be a part of this Sri Lankan movie. Oh, yeah, without question. Yeah, acting and making movies is what I'm putting this planet to do. So, and to be there with Keith too, it's fun. Yeah, all the acting that I do is fun. So, yeah, really glad. Hopefully, I'll be able to maybe be a star in Sri Lanka. Yes, I'm sure you would. Thank you. Thanks for coming today, and thanks for being a part of the movie. Thank you for being a part of it too. Thank you. Yeah. Then, අපිට තුසිත ඩි සිල්වා මහත්මයා මේ අවස්ථාවේ ඉන්නව මේ චිත්‍රපටිය නැරඹුවා මොනවද ඔබේ අදහස්? අතර මාඩම්බරයි අපේ එදිනෙදා ආශ්‍රය කරන යාළුවෝ
එක තිරයක් ඇතුලේ අපි දකින්න ලැබීම ගැන ඉතින් දක්ෂතාවය හැමදේම අපි දැක්කා ඉතින් සුභාතන ඒගොල්ලන් අනාගතේ වෙනුවෙන් බොහොම ස්තුතියි ටොම් පචයෝ නගතිව ඔබේ සිනමා හලේදී